naman. Tanganin kitang iharap sa Diyos na na gibong kasalan, nasa mayang nalang. Jesus, mahal mo. Sa panagaran anuman ang kaipuan, kanino kang banuan apon, kang nanapon ko, pensan ko sa kumang rostro. Kita Minamahal kong totoo, tanang utaminayan mo. Digni sa tahaw ng mundo sa kung alaw
kabuhay. Jesus, kan pagalit mo. Iya. Selesai panagara lalu malakay Pera kay manta Diyos ka manta na. nakalilok ang banuan pun kumantaman baya nagalit kaman sa Muna sa. Ano di mo rin sa muya mo na. Demonyo sa mga nasi mong mga biya. Pagkarak mong lakula. Ini sabi nga bos na bako nilibalis na. Sana si Marta si Magdalena. Harus mo siyang ginawa. Ang pagtagis. An kalag ko asin buhay no sukat mapakanan. Rantak kami mo hinalian ini pagalimong ini sa'yo na madugi. Say pang dudulukon mi na maghulit sa mo kan mga buhay niya mong inisisay pa sa mga rangang tugang. Pon mi lilingiyon mo man ang pagtangis mi pagarang. Uripon mo alang-alang sa mo sinasarigan. Ang bilog mong kabagsikan. Patindakol panggayo pagkarat mong totoo. Sa moya mga kampon mo maestrong panong ginawa daya na magra labing sakit labing dusa puso ko sagkod kalagpa. Kunang lugar Kaya pag-ibabagat ang mundo na lang. Nagtatagay sila na liwalwaling mata. Man makadangog kang bagting na labi. Tanog. Dahil ka mamagbuhog kaya Moses ni Diyos. Solid sa mga Kristiyano. Ay, tara mga Kristiyanos, masalamat lang kayo. O magandawad ni Kristo, maning tam-tam-tam totoo. Banuan sa paraiso. Diyos kong mahal na kaya nagpakagalan. Sa krus Na napamigay pagkakasira
nga tunay sa Tansanasa sa impyerno na padusa. ayari ka tumalikod sa mga kulit ni Diyos. Sa Santa Iglesia ang pagbuhat galing magkamit para siya. Sa ilang ipatawan. Sa koral na totoong pagkagadan, Longinos na maesugwan. Mga sananakalag niyang maanili sa Santa Gloria sa langit na guminhawa. Buhay na dahil tapos na. Enot na letra, uyo ang ulit sa taong bagos na tamang mga Kristiyano sa marumagin Longinos dakulang sakit ni Diyos patawakin ang tagtalos. And now, gayon na kita makinabang.